hingke khapang tahote boksong norok nugui mankana je ani ungkologo yango je lama mo hingke je UJANMOYDHAN ni siming yang Dumula phaimani lama naidi busuk lama kaham ke sinamboi rikha hingke tabo lukurok te ta wana sinaiba Dumula phaimani bagui hingke ke gari phan tui mankha bike phan tui mankha bicycle phan phai mankha tabo hingke agi busuk bolong tongmani mo lama sikon te gari bo laimiya bicycle khungsa laimiya obo hingke tongmani hingke tabo lukurokni berenjani bagui lukurokni mokol naithoknaini bagui lukurokni somoyo nogo tongoi bokha time pass katori mayang tomon jorao bokhana tongthoknani o Dumula waterfall ongno berayei oboni bagui no tini hapang naharmung naharino obo haike lama swnamboi rikha gemo lama swnamkha tulasikor di block ni bisingtui bokhaktui hingkai o di block ni bokhaktui swnamnani phano abo sa por puja likhana obo Montri Animesh deborma tini rimani Baino tini o lama samjakhnale hingke bahikile Montri Animesh deborma no samung tangya nogo achoi tongo gotiwa achoi tongo kono samung tangya hingke bongko kami rogo phainai phaya abo hairo kok salai angmo Montri Animesh deborma ni hingke samaya angbo bai kono kwrui kaham no jeng kaham sao abo si kok kai lukorok ano comment khai ano jesapano hini manung tongo bin thani rangsajak usang khoroksa sanamusungo je khoroksa basokki hinai khoroksa borok bini je gmail lo ang nukha je bini email basokki hinai bo ano comment khayo Animesh thani busuk rang mangkha tan bage Animesh ni kok kahamsa he nini kok bai nang Animesh no Tabuk kodidi hingke ang Montri Animesh nang kodina hediba Montri Animesh no hindi hingkang hinani diba Montri Animesh no go back hindi hingkang nini kok bai Montri Animesh no go back hinani diba ang bono no hiyata khoroksa borno no go back hindi ba ang no hiya ni obo hai khapang tahotai boksong borok kaham no hingke jeng kaham no masanai borok hamya no hingke jeng hamya masanai taburom di tipra motha jodi no hamya samung khai tongkha hingke chini mokolo klaijak nukha hingke jeng obo no sanai tipra motha i sotik hamya samung khake o jagale henai tipra motha joto jagale samung hamya khayana 100 ni bisingo 100 le samung hamya khayana borbo kaisa kuisu jagale samung nangma jaga samung thepana hingke BJP ro bo haino samung nangman jaga samung thepao samung nangya jaga to samung thepaya do kaisa jaga BJP no mistake ngai mano samung saya ngai mano hingke BJP no asuboi no go back hinani kogya tipra motha no asuboi go back hinani kogya IPF ti bo kaisa kuisu jaga hamya khaima mungtongo kaisa kuisu hamya jaga bo hamya hini sadi ei kok gobono hingke o soi mane 100 ni bising 100 na hamya hene IPF di hamya hene ta kebo party na kaham hiya ang hamya hiya tamge hamya ni jora hamya ngi thangmani nukhangke hamya no sajaknai kaham khai tomon jora kaham khai ke kaham sajaknai khapang dahotai boksong obo ongkha chini social media ni kok thai kok bothoma hingke Tabuk Montri Animesh deborma jahato 26 asram bario bolong hamkrai bedekni Montri ngi tongmani ba borono Tabuk barjari with bolong bedekni barjari jakba boro Tabuk 26 asram bari Montri ba Tabuk bini bisingtini o lama sanambo bini bisingtini o lama samjago ei obahai hingke Tabuk World Bank ni bokhaktei Tabuk 92 koti ni Tabuk jodi samung ngi thangka hingke te 3 bosorni bisingono Tripura ni je mo 26 Tripura niya o je 26 asram bari je asram bari o lama no kaham ke nungmanai khapang tahotai boksong hingke Tabuk hingke UJANMOYDHAN thik char mukha dogani siming UJANMOYDHAN thik iskul jora mo hingke 8 koti ni samung tender ngi thangka o je peace o je hasam kusuk obo Tabuk sbaijaknai lama kaham tangjaknai khapang dahotai boksong hingke bolai thai tipra mothorok osike samung tang tongo bolong hamkrai bedeni Montri borong monang Animesh deborma mosike samung kai tongo bolai jaknai tam bolai tonaiba hingke jeng te kok mankha je Sikaribari ADC village je obo hingke Sikaribari ADC village ni andani borok no Jumia colony borok kaisa je steel boot je light tlangi thangmani phuisai tlang thangmani obo tangwi tlang aro Animesh deborma no koksil chamani tongpho jeng tabo boot boycott khasinai chino tam steel boot light dia obo hairo kok sajak tongo hini jeng kok toma sai mankha
ge obo bosok jote kubui kok chung obono cheri nainai o kok kubui de na tatal obono bosok malinai sudo kaisa borok ni kok bai moti sawo dongma bai ang obono kubui hinmaya sotik obono naimani yagulo investigation khamani porebo abo kubui de tatal chung obo saiman khaise mo kubui kok hine chung ofur kok tuma phonong nai ge mo batino thik ujon moidan dumla lama samjagoi tongkha samjagoi tongkha lama bo paikha ge tabuk sudo pi ko icholini yako hine o kok tuma ngai je dumla waterfall je saka ni je bamlang bosangjora obo kotor khna dikha kubui kokno je lukurok saka lukurok khugni kok khnaka ngai angni ji sakbetham tini phaino phaika samjak kha o lama ngai sudo mo tabuk ka mo to dojar basim hawa khagai kalangkha ngai mono tabuk icholin khlainai obo hai kaisa kok tuma gomo icholin khainani bufur busuk boleno obo saimia ko piaba lukurok ni berai khiri thai ngai to omo icholin dorkar tam ngai wati ngai ke oro bike gari ka saimai yangnai ngai oro icholin khari hangke lukurok ni oro je bekar tong tongnai borok boto je dumla per furogo hangke dogan sugan wi bo saimano kichami cha banchiwo gete lukurok phainani thangnani sebgo ngai obo icholino dati khlai thune ang borong bana bolong hangkorai bedek sar onames debor mana ang obo kok koyo chini kok tibini ingai